Ambuye akhale nanu. Mawu amumtenga wabwino monga dalembera Mariko oyera. Tidzawerenga Mariko mutu 10 ndime ya 46 kulekeza pa 52. Yesu ndi ophunzira ake pamodzi ndi gulu lalikulu la anthu adafika ku mzinda wa Yeriko. Tsono pamene ankatuluka mu mzindamo adapeza wakungu wina wopemphapempha atakhala pansi pamphepete pa msewu. Munthuyo dzina lake anali Baratimeyo, mwana wa Timeyo. Tsono iyeyo atamva kuti ndi Yesu wa ku Nazareti adayamba kufuwula kuti, Inu Yesu, mwana wa Davide, mundichitire chifundo. Anthu ambiri adamzazira kuti akhale chete, koma iye adafuwulira kuti, Inu mwana wa Davide, mundichitire chifundo. Yesu adayima nauza anthu kuti, Tamuyitanani. Anthu aja adamuyitana wakunguyo namuuza kuti, Limba mtima, nyamuka, akukuyitana. Pomwepo iye uja adadzambatuka mwinjiro wake uko kuthamangira kwa Yesu. Yesu adamfunsa kuti, Kodi mukufuna kuti ndikuchitireni chiyani? Wakunguyo adamuyankha kuti, Mbuyanga, ndikufuna kuti ndidzipenyanso. Yesu adamuuza kuti, Chabwino, ungathe kupita, chikhulupiriro chako chakuchiritsa. Nthawi yomweyo adayambadi kupenya nkumatsata Yesu pa ulendo wake. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Mulungu mwachisinsi chake, mwachikondi chake, afuna kuti apulumutse wina aliyense. Afuna kuti wina aliyense aone moyo wosatha, wina aliyense akhale mchikondi chake. Amafuna kuti aliyense akalandire moyo. Chikondi cha Mulungu Atate. Akuti panala mdala wena amene iwo analukonda kwambiri upemphera, kotero kuti mukakamba nkhani yopemphera amdalawo ndiwo analudziwika kwambiri kuti upemphera analukudziwa. Ndipo analukondanso opezeka mchalichi nthawi zambiri akakhala kapeza kampata pang'ono ali kuchalichi ukatani ukapemphera. Ndiye tsiku lina nkhani inamveka kuti akuti Yesu watsitsa matanda, vanthu alukwera opita kuti kumwamba. Madala iwo ali kuti ali mchecha lupemphera. Madala alikhala lupemphera. Wena poona wanthu aluthamanga, vanthu nchani tere mwinanso mfataleza tere wabwera kumene aluthamangira kuti akagawana. Kucheche safuna opemphera. Kale akuti wena kodi madala simuludza kuti Yesu watsitsa matanda, vanthu alukwera opita kumwamba. Kuti yatsikira ku market. Mama akuti madala anachoka mchalichi wokwiya komanso ni sipidi. Akuti Mulungu bwanji osatsitsira mchalichi matanda kuti isamene tipemphera tikhale woyambira okwera opita kuti kumwamba. Akatsitsira matanda kwina. Akuti anathamanga ofika kuja nuona kuti vajawena amene sanali nuopemphera omwe aluchita chani? Alukwera. Akuti anakwiya madala nuyambo ogwetsa mmodzi. Wena kunalugwira chabe kamwendonu donsa monga tuwanongo kachamo chabe mbama kakala mukira uko kokha. Madala nukwera kuti analugwetsa aliyense amene analupeza kumwamba. Patsogolo anali pamwamba pake mpaka pothera pake madala anakafika kuti ku paradizo.
atafika ku paradizo kuti takulandirani achikulire ine naludziwa kuti kumwamba komwe azanidziwa azanilandira ngati ine sinilandiridwa azalandiridwa ndani yayi tidziwa ndipo ntchito zanu zonse zabwino zimene mwakhala mulugwira shuwaka zikomo kwambiri zimene taluyembekeza yombati kuti tilowe mparadizo kuti tikondwere lomba mulowa bwanji mparadizo mukondwerere bwanji mparadizo mnalufunika obwera nazo nanga pali vuto mulungu kuno nuimba chabe nyimbo lochireya ise tivutika tizaimba chireya ndipo lovina tidzavina kuno usavutike mulungu malinge ise tafika kuti ku paradizo madala ku paradizo kuti kukukomereni mufunika okhala na anzanu ndiye anzanu aja mwagwetsa ndiwo amene mnalufunika olowana mulungu lomba bwanji wajabena mamachimo mukamba kuti ndiwo anafunika olowa kuno wamachimo abwere kuno kwangu jahena waja inu yayi ine nifuna opulumutsa munthu wina aliyense ndiye nikupempheni kuti mbwererenso pansi mukawathandiza nzanu kuti ubwera kuti kumwamba lomba mulungu lomba ndiye kuti apo yavutako sindiye kuti simulowa ndipo lekani ntsike ndipo kuti ngambo wakwezeke ndiwathandize ndipo utsikanso pansi paja nuwapeza wanthu ali gada kaili analuchito wagwetsa ndipo inu kwerani ndipo akuti kutiye ndiko atalomba ine mwendo watyoka nkwera bwanji ine ino lekelere poya ndipo ino anzanu alimbikira nuwalogolontha mungagolontheko muli ukwera ugwira ine dzanja nyotyoka naninso nanga nigwirire bwanji ndipo kapena ino ine amutu aluwawa ine lekelere ndipo yamba amutu atu akhaleko pansi azizireko aluwawa amutu so gwira yawa nuulephera ni mmodzi yemwe anakwanitsa kuti akwere opita kuti kumwamba pothera pake matanda nuyamba kotani ukwera lomba yamba wembekeza mulungu iwembekeza pang'ono nanga ino inenso naneso sinkwanitse inathuka msana tu pothera pake matanda anapita anasowa wakuti apite kuti kumwamba chifukwa chiyani amdala yawa anafuna kuti akwere okha kumwamba pomwe sizili motero ni mulungu mwachisinsi chake mwachikondi chake afuna kuti apulumutse wina aliyense afuna kuti wina aliyense aone moyo wosatha wina aliyense akhale mchikondi chake zimene mulungu afuna nchifukwa chake mawu oyamba tikumva za aisraeli amene anali mu ukapolo ku Ninive ndipo mu ukapolo omwe akuti anakhalako popitirira zaka 100 ndipo ali ku ukapolo kumeneku iwo anazunzika anavutika kotero kuti pomwe anali mu ukapolo aja analuoneka kuti ni wamphamvu kona kuti aisraeli achuluka kwambiri wamphamvu anali uchitogwira wena nudolako maso uwadola maso uwopa kuti akachuluka kwambiri aisraeli angawalande dziko ndiye chili bwino wadola kwa maso kuti wena asamapenye akhale wopanda mphamvu apitirize wapondereza tsopano aisraeli awa anambozifunsa kuti ife tidziwa kuti ndife mtundu wosankhidwa umene mulungu anadzipatulira lomba ngati mulungu akamba kuti ife ndife wanthu wosankhidwa kodi usankhidwa kwathu nukhala mu ukapolo mmene tilili olo mulungu kapena adzabwera adzatipulumutsa kodi adzabwera liti ndiye tsopano mpamenepo pomwe mprofeti Yeremiya alubwera kuti awalimbitse aisraeli awauze zimene iye anaona masomphenya akuti ine mulungu wanifotokozera kuti kutsogolo uku alukonzanso zinthu bwino ndipo naona azimayi woyembekezera amene ali ni vana wena vaja wopunduka nawonso aluyenda ali pa ulendo ndipo njira ngakhale njira kuti yonongeka mulungu adzayisalaza ndipo mulungu adzayenda nanu lomba muyerekeze muli pa ulendo muluyenda na azimayi omwe ali ni mavana woyembekezera ndiponso muluyenda ni vanthu wopunduka wena omwe anadolewa maso wosapenya kodi ni ulendo wotani umenewo komanso kodi ngakhale mzinda umene mdzakhazikisa uzakhala mzinda wotani wopanda vanthu
azimuna akuti athandize kuti gululo likhale lotetezedwa. Yeremiya akuti woteteza adzakhala Mulungu, wokhazikitsa fuko lake adzakhala Mulungu, wowachirikiza adzakhala Mulungu, ndiponso wowatsogolera adzakhala Mulungu. Adzaona zonsezi chifukwa cha chikondi cha Mulungu. Chimodzimodzinso abale banga, ine ni inu timakhala mzovuta zosiyana-siyana, timakumana ni zinthu zimene zimatitayitsa mtima, nkhawa zimene tili nazo, nuyamboganiza kuti kodi umoyo wanga kutsogolo ukukhala bwanji. Tiye ndike chikhulupiriro chathu mwa Mulungu. Mulungu sangasiye wake ayi, Mulungu sayiwala wake. Ngakhale papite nthawi yayitali imene muliona kuti koma nthawi yachuluka bwanji Mulungu aposalo nuonetsa chikondi chake, Mulungu akuti siniyiwala wanga ayi, nirudziwa zonse zimene mulupitamo, nirudziwa ngakhale nkhawa zimene muli nazo, nirudziwa zonse zimene katundu umene mulunyamula mitanda yosiyana-siyana, yonseyo Mulungu aluyadziwa. Alufuna kutsimikizirani kuti ngakhale lero adzabwerodza kuthandizani muzovuta zanuzo. Abale wanga, zimenezo zimene tikumana nazo ngakhalezo tikalowa mu uthenga wabwino, pomwe Yesu Kristu wansembe wamkulu tsopano alubwera. Chifukwa kalero pakati pa Aisraeli wansembe anafunika kuti azipereka nsembe yoyamba udziperekera iye kuti Mulungu amkhululukire machimo, ina yoperekera wanthu. Ndipo analupereka nyama pa guwa la nsembe kuti Mulungu akondwere nazo, amkhululukire iye komanso awakhululukire wanthu. Koma lomba Yesu Kristu wansembe wamkulu amene alubwera kuti atsogolere wanthu, chikondi chimene analonjeza kwa Aisraeli kuti ndzapitiriza kusamalirani, aluchionetso pyolera mwa Yesu Kristu. Mulungu yemwe alutsika pa dziko lapansi kuti adzasamalire wanthu wake kupyolera mwa Yesu Kristu, kuti adzawaonetse chikondi chake. Ndipo munkhani imene tikumva ya Batimeyo, munthu amene anali wosapenya pakati pa Aisraeli, munthu wosapenya, pali zinthu ziwiri. Ndiye kuti uyu ni wosapenya chifukwa iye anamulakwira Mulungu, tsopano Mulungu alumulanga chifukwa cha machimo wake. Ngati ni apoliti, ndiye kuti kati ndiye lita analakwa, ndiye kuti makolo wake ndi wanalakwa, olo azimbuye wake ndi wanalakwa, lomba iye alulandira chani? Chilango. Ndiye mmene Aisraeli analuganizirira. Sinilukamba kuti zilitero, nukamba kuti Aisraeli ni mmene analuganizirira. Tsopano mpamenepo kuti Mulungu mwachikondi chake alufuna kuti awaphunzitse kuti maso yawo yapenye. Ngakhale Batimeyo analuoneka ngati ndiye anali wosapenya, koma wosapenya anali wambiri. Amene sanalupenya zisisi za Mulungu anali wochuluka. Ndipo Yesu Kristu alubwera uchiritsa munthu uyu. Ndipo munkhani imeneyi yakuti tithandize ifenso kuti tikhale wanthu wopenya, nuzindikira zisinsi za Mulungu. Akuti munthu uyu anali wosapenya, nakufotokozani kale za munthu wosapenya mmene zinalili. Ndipo munthu uyu anali wovutika mu mtima, uzindikira kuti ine chifukwa chosapenya kwanga uku kulunipangitsa ine kuti nsapenye zimene Mulungu analenga, ndipo kuti ine nkhale wopemphapempha. Chabwino nchakuti Mulungu anithandize nipenyenso. Chabwino nchakuti Mulungu atithandize pa zovuta zathu zimenezo, bomwe ife tilulephera kuona chikondi cha Mulungu, kuti chikondi cha Mulungu tichionenso. Chimene wena wainu muganiza monga Mulungu anakuyiwalani, Mulungu anayiwala kumuganiza monga Mulungu anapita kutali. Mulungu akali pafupi, ndipo akaluona zomwe tilupitamo, ndipo akalutithandizabe. Uzindikira kuti ine nifuna kuti nipenye, pomwe tingathandizidwe kuti tipenye. Ni apo pokaliti wanthu iye atamva kuti Yesu Kristu aludutsa anakuwa. Yesu Kristu
mwana wa Davide nichitireni chifundo. Vantu anati bwa iwe kachete odetsedwa iwe. Mwaziona amene zilili zimwena lukufotokozerani kuti vantu anoganiza kuti ujawosa penya ndiye kuti mwa machimo. Lomba wa machimo azita na Yesu Kristo kachete. Iwe umwoyera we. Osakambako. Umuletseratu. Koma iye pomwana muletsa alibokhala chete anapitirizabe nuita nanso mwana wa Davide nichitireni chifundo. Abale wanga nthawi zambiri ife tikakumana nizovuta mwina tangokumana nkovuta pang'ono basi mwina ngakhale chikhristu titani tichileka. Olo mwina ine nalufuna kuti ngakambeko nabambo pavuto imene nili nalo lomba nopa vantu iwo yankhula ine simpitako. Mavuto olukhala nayo mama kuti uthandizidwe kuti vuto lijalitani lichoke. Olopemba madalitso vena vainu kama kuti abambo pepani nilupembako kuti munigabireko madalitso. Lomba mpite nkapembe madalitso anoone kuti nilupemba madalitso ndiye kuti nazitsitsa muluzitsitsa chiyani. Pakuti madalitso ya Mulungu ni omwe mufunika kuti mulandire ndipo udindo wanga kuti nkugawire ni chani madalitsoyo. Ngakhala udalitsitsa manyumba yanu ndino angati amene mukamota abambo bwerani mkati dalitsire nyumba yatu. Ukonzeka upite ukapempha madalitso. Batimeyo palibe chimene chinamulepheretsa anakuwa. Ndipo Yesu Kristo atamva alipo kamba kuti ine sinifuna mwawo odetsedwa. Yesu Kristo anaonetsa chikondi cha Mulungu chimene Mulungu afuna chionetsa kwa wina aliyense. Muuzeni abwere kuno. Muuzeni abwere kuno. Ife utiuza kuti muuzeni abwere kuno tichitosankha kuti vaja nkasa lomba abambo padzana lukambani wacho vantu wola kwika nauso abambo anga ogwerako chabagwe nawo agwe ndipo asokere. Ndipo lomba Yesu Kristo afuna usonyeza akuti udwala sikuti Mulungu alukulangani. Ukhala wosa penya sikuti Mulungu alukulanga kapena iwo pezeka muvuto sindiye kuti Mulungu alukulanga. Mulungu salanga vake. Mulungu ni wachikondi. Mulungu ni wachikondi. Ndife amene timalangana kapena ife toka kuzika nso nthawi zina mmavuto koma osati Mulungu Lomba uyu muntu vantu anapita kamuza kuti alukuitana tiye. Ni udindo wa inu ni ine upite ukaitana abale watu amine iwo sadziwa Mulungu. Waeka njoka siye ndani mwana. Alone the snake does not move with a child. Mushtika monga imwe ndi mwasine. Ife pa umoyo watu umene tili nawo pa chikristu chatu ni chakuti tithandizane tonsefe kuti tione moyo chifukwa nzimene Mulungu atani alufuna mne wake. Uyu muntu atamuza kuti ambuye alukuitana alibozengereza kuli vantu vena watu mwapita kuti please not azibwerako kuchalicha nizibwera sabwera please kuchechi muzibwera Mulungu kodi mnayambana ni Mulungu muzibwera asondo ya mama munioni sabwera. Batimeyo atamva mau sana zengeleze. Batimeyo atamva mau ananyamuka nutaya chovala chimene anali nacho. Chovalacho chinali chomsonyeza kuti niwopempha niwovutika. Chovalacho anachitaya usonyeza kuti ndine womasuka tsopano. Abale wanga ngakhale lero Yesu Kristo alufuna utimasula mu maunyolo yomwe tilimo. Alufuna kuti ife titaye zimene zili zopingasa pa umoyo watu. Kodi ni ziti zimene zili zopingasa pa umoyo watu? Mwina kapena ni ukali umene tili na wamphamvu, kapena wena ni mkwiyo umene sukuta, wena kapena ni uuluka kumene timauluka, wena zonsezo Mulungu alufuna kuti tizichotse. Ngati ndiweka matule uchotsa ukamatule uja nuutaya kutali kuti tsopano uyamboenda ni yani ni Yesu. Ni apokaliti ngakale miyambo ena yomwe mumatsatira yomwe timatsatira yomwe siyali yothandiza ngati nyosa thandiza afunika ti atani
tiyachotse tiyataye ayaka ni mwambo watu ndi mamene tililife tingataye mwambo watu ife kaili nieme ngati mwambo ni woipa uchotseni utayeni. Ndiye zimene Batimeyo anatani anachita. Ndiye anamfunsa atafika kwa Yesu, kodi ulufuna kuti nkuchitire chiyani? Alipo kama kuti mpatseni ndalama, mpatseni chakuti. Anakamba nifuna nipenyenso, nizindikire kuti nione chikondi cha Mulungu, nipenye mmene Mulungu analengera zinthu zake. Yesu Kristu anamchiritsa, analira chani? Chikhulupiriro. Abale wanga, ifenso ni chikhulupiriro nzambiri zimene zingachitike pa umoyo wathu. Ndipo chikondi chimene Mulungu anasonyeza kupyola mwa Yesu Kristu kwa Batimeyo, aluchisonyezanso kale kwa ife pa tsiku la lero. Aluchisonyeza mnjira zosiyana-siyana. Ndipo mnjira imodzi imene Mulungu amasewenzetsa yotionetsamo chikondi chake ni wansembe. Wansembe, sakramenti ya unsembe ni sakramenti imene Mulungu amationetseramo chikondi chake. Ndipo unsembe uli pa zigawo zingati? Ziwiri. Chigawo choyamba chimene chimakamati pa Chingerezi kuti common priesthood. Unsembe wa tonsefe. Unsembe wa tonsefe. Pomwe mulandira ubatizo, mulandiranso udindo wa unsembe. Kachigawo kachani ka unsembe kasikanso kwa inu. Nchifukwa chake pomwe tili pano ngakale nikamupima kuti tie pempherana abale kuti tipereke nsembe ikhale yoyera, inu muyambo tani kupemphera inda ambuyera indire nsembe imanja mwanu paja tiluthandizana kuti tipereke nsembe pamodzi. Tilitense ni apo pokaliti nchigawo choyamba icho chimene inu muliko, ineso mchigawo icho nilimo. Koma kuli chigawo china chimene ineyo niliko ngati wansembe wa mkulu tsopano. Chigawo china. Chigawo ichi nchigawo chimene Mulungu amasangula pakati pathu. Sasa nkauchoka kumwamba kama kuti mufuna wansembe basi mutengako gwirako mwendo choka kumwamba numkalamula basi wabwera pansi wansembe amene mafuna ni uyu. Asankha pakati pathu. Utanauza kuti pomwe usankha pakati pathu ni munthu monga ife tonse wansembe. Ndipo pokhala munthu Mulungu wampatula numuza kuti choka pakati pa wanthu apa nakulola kuti ugwire ntchito iyi pakatiso pa wanthuso amenewa. Chikondi chayani? Cha Mulungu. Osati kuti ni mngelo, koma munthu ngati ife. Ndipo pomwe akutero akuti mawu achiwiri atiuza kuti wansembe amasankhidwa pakati pa wanthu, ndipo iye amagwira ntchito yopereka nsembe yokhululukira machimo ake komanso machimo ayani ya wanthu. Pomwe nilupereka nsembe ine nilukupemphererani inu kuti Mulungu akuchitireni chifundo, Mulungu akuthandizeni pa zovuta zanu, Mulungu akuthandizeni pa zofoka zanu. Koma poyamba ine nizipempherere inenso neka. Ndiye mmene zimachitikira ngakale nikalibe oyamba misa, poyamba namba napemphera uko. Nubwera kuno nikalibe owerenga mawu abwino, pomwe uweramira kutsogolo uku niupereka pemphero kuti niludza kuti ndinewosayenera koma munthandize kuti nikwanitse ofalitsa chani uthenga wanu. Ni apo pokaliti yayi. Ngakhale paja pomwe tizikonza zapaguwa pomwe nisamba kumanja, sikuti kumanja kwanga nkwakuda, pobwera kuno nasamba kumanja. Koma pomwe niluchita paja tinena pemphero lake lakuti Ambuye muniyeretse ine kuti nikhale oyenera kupereka nsembe yanu komanso kukhala wokutumikirani. Ni apo pokaliti niyambiri mapemphero yomwe timanena kutsogolo uku yomwe yena sitikamba mungoona kuti abamba luchita chani. Nilunena pemphero nthawi zinopempherera inu, nthawi zinozipempherera ine neka. Ndiye mmene zilili. Ndiye pomwe nikuchita tero
niluthandiza inunso mufunika kukhala wokonzeka monga Batimeyo kuti pomwe tiperekera nsembe, pomwe alufuna kuti atithandize kuti tilandire chikondi cha Mulungu, tikhale wokonzeka kulandira chikondichi. Koma kodi ndife wokonzeka kapena ayi? Chikondicho poyamba chiyambire m'mabanja mwanu. Mukhale anthu wokondana, wogwirizana, wokhululukirana, kotero kuti ngati munthu wabwera nukamba kuti nichitireni chifundo, nithandizeni, wena yayi sinzamkhululukira mpaka kuti kumwamba. Munthu alupempha nichitireni chifundo, nikhululukireni, yayi mabanja mpeza kuti tate mayi mwina tate nayenso ali nchipinda chake, mayi ali nchipinda chake, chifukwa satani sagwirizana. Ngati mukangira mnyumba ogwirizana nanji ku anthu chabe, zikachoka yapo ngakhale anthu amene mukumana nawo kuti muwakhululukire chikhala chovuta. Pothera pake nulephera nukhululukira wansembe yemwe. Wena analunifotokoza kuti abambo wanthu sadziwa zomwe wansembe amamva pa umoyo wake. Ngakhale sochokeranso ku wanthu sadziwanso zimene wansembe amaona pa umoyo wake. Ni apo pokaliti zisinsi zimene wansembe afuniko zisunga mu mtima mwake. Bambo nanga waje bwanji nanu inu sinzidziwa ine koma wansembe azidziwa zonse zisinsi. Ni apo pokaliti yayi ngakhalenso misozi yomwe wansembe amakhetsa nthawi zina simuyidziwa. Mwina mungoona abambo nchana palero alipo konwera atera akalipanja mwe waje, simuludziwa misozi yomwe wansembe alutani alukhetsa pa umoyo wake. Yena misozi iyo yopangidwa nini? Simudziwa zimene wansembe amamverera akakhala yekha ku nyumba. Tikapemphera mwense sikuti mupite nipite ukakhala nekha ku nyumba uko. Simudziwanso ngakhale zimene nikumana nazo ine pa umoyo wanga, zina mngati odzidziwako zazing'ono zomwe mudziwa nikuzani chazona mudziwa kuti abe zidunswa. Simudziwanso ngakhalenso mabodza yomwe wena wainu mumanamizira yani wansembe. Simudziwanso ngakhale mmene iye amakwaniritsira kuti akwaniritse kuonetsani nkhope ya chimwemwe pomwe aludziwa kuti uyu zimene anichitira kumbuyo nzosayenera. Simudziwanso momwe akhalira kuti apyole pa muyeso wa umunthu, chifukwa muyembekezera wansembe kuti akhale wotani woyera, koma simudziwa mmene amakwaniritsira kuti akhale woyera. Ni apo pokalita abale wanga palinso ziyembekezo zimene mumapereka wansembe, tifuna chite chakuti simudziwanso kuti wansembe mmeneyo ziyembekezo zimene muli nazo azazikwaniritsa motani. Ni apo pokaliti kusalidwa ni wanthu. Wabwera kumisa wachititsa misa yapa kalenda ni mmodzi yemwe wabweretsa mphatso chitoonera kuti wanthu apa watani anisala. Unsembe abale wanga ni misteri mwachidule. Simdzakwanitsa umvetsetsa unsembe, chifukwa ngakhale ine amene unsembe kuti ni umvetsetse kuti kodi nakwanitsa bwanji unsembe wanga uyu ni misteri. Chomwe mungathe uchita abale wanga malo momanyoza wansembe nuyambo tsutsana naye nuyambo mpangira tukaupo, bwanji osakhala ni mpata wompempherera wansembe, bwanji osakhala ni mpata wobwera udzamthandiza kuti pomwe iye alufoka asafokeretu akwaniritse kugwira ntchito yake ya unsembe, kuti iye akuthandizeni kuti nonsenu mukalandire chipulumutso. Abale wanga pa tsiku la lero ni nthawi yakuti ife tiyeso sinkhasinkha kuti poyamba mu nsembe wanu inu zimene mulukwanitsa kuchita nziti. Kodi chifundo cha Mulungu mulukwanitsa kuchionetsa? Kodi mu nsembe wanu umeneyo mulukwanitsa kuthandiza ansembe wena kuti akwaniritse ntchito yawo ya utumiki?
abale wanga tiwapemphe Ambuye kuti atitumizire Mzimu Woyera wotithandiza ife kukhala wodzipereka komanso kukhala wanthu okwanitsa kuthandiza ansembe kuti aonetse chikondi cha Mulungu kwa wina aliyense, kuti aliyense aone moyo wosatha. Mulungu atidalitse tonsefe ndipo adalitse mawu ake. Amen.